favor que me lo deje saber ahora. ¿Nadie? ¿Todos estamos de acuerdo? Le damos un aplauso a la pareja. Is there anyone here who has a reason why you couples can't be united? Please let me know now. No one? Okay. Applauses, please. Si no hubo nadie que tuviera una razón, les voy a pedir por favor que a partir de este día me los dejen vivir en paz y felices, ya que yo pregunté si alguien tenía un motivo y todos estuvieron de acuerdo. Nadie dijo que sí. I will ask you to let it be happy because I asked before to start this ceremony if there's anyone who has a reason to don't continue to the march and anybody say anything. So I will continue. Consuelo y Paul, ustedes se conocieron ya un buen tiempo. Se quieren y se aman. ¿Están seguros? ¿Están seguros de que han encontrado el compañero perfecto? Tómense de la mano. ¿Están seguros que han encontrado el compañero perfecto? Ese compañero que los va a acompañar en la tristeza y en las lágrimas, pero también en sus momentos de felicidad y de sufrimiento. Ustedes ya conocen los defectos que tiene cada uno y también las cosas buenas que tiene cada uno y se han enfocado en las cosas buenas. Han hecho los defectos pequeñitos para trabajar juntos como pareja. Ustedes hoy están felices de iniciar un camino juntos donde ustedes no saben qué les va a traer la vida, donde no saben lo que va a pasar, pero ustedes están dispuestos a estar juntos y amarse hasta el último día. Es mi deber dejarles saber que en todos los matrimonios hay momentos muy difíciles. Momentos donde Paul va a decir, I'm tired of Consuelo. She talks a lot. Or she don't listen to me. Or Consuelo, she's going to say, I say white and he's always saying it's red. He don't talk. I ask him for something and he just ignoring me. That's normal. Don't believe in Facebook. Everybody say they're happy. No es verdad. Si hay matrimonios aquí que tienen buen tiempo, yo soy uno, créanme que he estado a punto de decir no más. Pero mientras que hay amor, no se suelten de la mano nunca. Encomiéndense siempre a Dios y pídanle a Dios para que les dé la sabiduría y la inteligencia para sostenerse de la mano, ya que el camino que viene trae mucha felicidad, pero también muchos momentos difíciles. También es mi deber dejarles saber que a partir de este día, las obligaciones y responsabilidades son de igual para los dos. No que Paul trabaja más, o cocina y limpia, y Consuelo a gusto. O que Consuelo hace todo el trabajo, y cocina y limpia, y Paul a gusto. Los dos de la misma nivel. Son un equipo. También las decisiones en su hogar deberán ser tomadas única y exclusivamente por ustedes dos. No van a llamar al testigo, o a la mamá, o al papá. Es solo ustedes dos. Recuerden viajar mucho, traveling. Recuerden que eso hace que el amor crezca porque se conocen aún más y tienen más memorias y bonitos recuerdos. Recuerden sonreír siempre con Consuelo a todos. Even if it is so hard, smile. Bring to your house, to your family, big smile. Agradezcan siempre a Dios por haberlos hecho que se conocieran, por haberlos puesto en un solo camino, porque en este mundo todo tiene una razón y nada pasa por casualidad.
Por algo ustedes se conocieron y están aquí. También les voy a pedir, por favor, que tengan conciencia, como manda el Estado de California, de que a partir de este día, todos sus bienes y todas sus deudas son de los dos. Esperemos que no sean muy gastadores los novios, para que las deudas se hagan un poquito menos. Es una broma. No. A partir de este día, Paul, tú pasarás a ser parte de la familia de Consuelo. Le damos la bienvenida con un aplauso a Paul. Welcome to the family. También les pido, por favor, un aplauso para Consuelo para darle la bienvenida a la familia de Paul. Primero te voy a preguntar a ti, Consuelo, que con mucho amor y recordando ese día en que tú te enamoraste de Paul y dijiste, este es el hombre que yo quiero para mi vida, le vas a decir lo siguiente. Paul, mi amor, en este día tan especial, y esperado por mí, verdadero. Todo lo que yo soy y todo lo que tengo es tuyo desde hoy y para siempre. Uno de mis sueños es envejecer a tu lado. Prometo respetarte y hacer de mi mundo que tú seas el centro de atención y lo más importante para mí. ¿Le pueden dar un aplauso, por favor? Y te voy a pedir, I'm gonna ask you all to repeat after me. You're gonna say to her, I Paul. I Paul. Thank you, Consuelo. Thank you, Consuelo. To be my wife. To be my wife. My partner. My partner. In life. In life. And my one. And my one. And true love. And my one and true love. I will always be your friend. I will always be your friend. And love you today. And love you today. Tomorrow. Tomorrow. And forever. And forever. And I will trust you. I will trust you. And honor you. And honor you. I will laugh with you. I will laugh with you. And cry with you. To the best, to the best, and to the worst, to the difficult, and the easy. Whatever you call, I will always be there for you. As I'm giving you my hand, to hold, to try to use my life. Damos un aplauso al novio. Una vez que hemos presenciado sus votos, les voy a pedir a todos que mantengan en sus oraciones a Consuelo y a Paul para que ellos tengan siempre la inteligencia y la paciencia para ayudarse uno al otro y llevar a cabo todas estas promesas, ya que se dicen fácil, pero son difíciles de llevarlas a cabo. Pero Paul, going to be there always to help her to come through those promises to you, and you're gonna help her always to bring those promises to both of you and the future. Applauses for me. We are ready to exchange rings. Estamos listos para que todos hagan intercambio de anillos. Le voy a pedir, por favor, a la persona que tiene los anillos. Todo despacio para que salga la foto. Wow.
I'm going to ask you to hold your rings, and I'm going to say these words in English first. The ring is a symbol of the unbroken circle of love. Love freely, giving has no beginning and no end, no giver and no receiver. For each is the giver and each is the receiver. May this ring always remind you the promises you have taken. Estos anillos, no puedo ver yo de aquí de qué color son, ni cuánto les costaron, ni cómo son. Lo que yo sí sé, what I know, es que a partir de este día, esos anillos tienen un precio o un valor que no se puede comprar con ningún dinero del mundo. Porque ese anillo lo está intercambiando dos personas que se aman verdaderamente y de corazón. Por lo tanto, ese anillo les recordará que ustedes se prometieron amor para siempre, amor verdadero, y que están dispuestos a trabajar, a luchar y a tener fe uno en el otro para amarse hasta el último día de su vida. El anillo se escogió o eligió para que ustedes hagan su promesa el día de su boda, porque es redondo. Y recuerden, y consuelo, que los círculos o los redondos no tiene principio ni tiene fin. Da la vuelta y la vuelta. Y todos aquí tenemos la fe de que el amor entre ustedes dos va a dar la vuelta y la vuelta. A veces enojados, hay veces tristes, hay veces cansados, pero ahí dando la vuelta. También el día que ustedes se sientan confundidos, porque va a pasar, ando cansado de Consuelo, cansado de Paul a veces. Miren ese anillo, Paul y Consuelo, de aquí a 10 años, 5 años, no sé. Y recuerden por qué estaban aquí, vienen aquí, cierran sus ojos y se preguntan por qué ese día yo fui a tomar a Consuelo como mi esposa, por qué ese día yo fui a tomar a Paul como mi esposo. Y una de las respuestas será, Paul, que allá afuera no hay nada ni nadie que valga más que tu esposa Consuelo. Y Consuelo, allá afuera no habrá nada ni nadie que valga más que tu esposo Paul. Habiendo yo dicho estas palabras, les voy a pedir por favor que se miren frente a frente. Y primero le voy a pedir al novio que, sin poner el anillo todavía, mire a la novia. Look at her. And before you put the ring on her finger, repeat after me. I, Paul, thank you, Consuelo, to be my wife, to have and to hold, in sickness and in health. For richer or for poor. Enjoy and sorrow. And I promise. My love. To you. And with this ring. I take you. As my wife. Until the last day of my life. And put the ring on her finger. Applauses for you. Consuelo, te voy a pedir que, mirando a Paul y sin poner el anillo todavía, le digas lo siguiente. Paul, con todo mi amor y mi promesa, Te entrego este anillo para estar a tu lado. En la salud y enfermedad. En la riqueza y la pobreza. En la felicidad y la tristeza. Y prometo amarte. Hasta el último día de nuestra vida. Y le pones, por favor, el anillo.
Ahora les voy a pedir que miren a mí y voy a preguntar lo que la ley me manda preguntar. Ustedes pueden decir yes, I do. O todavía pueden decir no. Pero I know you're gonna say yes. Consuelo, ¿aceptas hoy a Paul como tu esposo legal y legítimo en el estado y todos los estados de nuestro país? ¿Prometes amarlo, quererlo, cuidarlo y respetarlo? ¿Renunciar a todos los demás hombres y ser solo para él y por él? ¿Y compartir con él a partir de este día todos tus bienes y deudas que obtengas? Sí, sí. ¿Sí acepta? Sí, acepto. Le damos un aplauso. Paul, tomas a Consuelo como tu esposa legal y legítima. Prometes amarla, quererla, cuidarla, respetarla, renunciar a todas las demás mujeres y ser solo para ella y por ella, y compartir con ella a partir de este día todos tus bienes y deudas que obtengas. Sí, yes, le damos un aplauso. Una vez que hemos presenciado todo lo bonito que ha pasado aquí y que ellos se acaban de prometer amor para siempre y han dicho el sí, acepto, solo me queda decirles que les deseo lo mejor del mundo, que se amen, pase lo que pase, y siempre busquen lo mejor para los dos, que la respetes y lo respetes. Y me queda decir que con el poder y la autoridad que a mí me da el estado de California, yo los declaro legalmente unidos en matrimonio, husband and wife. You can kiss the bride. Un beso más largo para la foto. De lengüita y todo.